Делахь, эцу поиск чу нога бен ца волу со. Чу велча, ма чӀогӀа хьал тишко суна. Я АллахӀ Дела. Цхьа зударий хуьлу, блогерш бу бохуш. Цаьрга гайта ца гойту, чохь хӀума дац шадолу, шайн чохь долу хӀума. Ну, цхьацца волчу хӀума оьзда вистий йо иза. Царна даже хӀинца положение муха ю аьлча, царна даже хӀума олу положение яц, кхетий шу, до того кхечаьрга хьаьжча, хьал вон долуш. Цхьацца берш хуьлу хьуна, и майрош шайн гойтуш ца хуьлу, церан шайн сурт чу кхуссу, майрачун лицо замазано хуьлу. Ларбо цара шайн майрош. Стаг волчу стага шен зуда лар ма йой. Иштта положение обратно ю церан. А важнаш хуьлу майроша шайн и зударий, блогерш ма вайорш бохуш, снимать деш. Са дегӀал яккхий мажош шайн. Уьш снимать бо чӀогӀа серьёзно хуьлу церан уьш, ахь боху ца бо цӀа ларт вела ца луш, цхьа инзаре суровый, коьрта пес туьллу, цхьа суровый видео, майрош чӀогӀа боьрша хӀумаш хуьлу церан кавычках. ХӀу яра, я, юха эццунна кӀелахь яздина хуьлу, типа, шолгӀа зудчунна хьахделлачу хенахь шена тӀе елийра яций, ша дӀагӀур юй, иштта мелехьара, ша дӀа а яхана, шен мечташ исполнить йийр яра, иза важа бохуш. И шадерг деша а доьшуш, Ӏовша а Ӏовшуш, Ӏаш долу шу, шу божарий ду бохуш дерш, я АллахӀ Дела, ма чӀогӀа Дала сийсаздина шу, оццул чӀогӀа. Не забудь подписаться на наш канал ЧП Чечня. Будь в курсе новых новостей.